chicas, estamos en un nuevo video. Vamos a hacer un unboxing de cosas útiles. Vamos a empezar con el video. Primero tenemos una cartuchera independiente, todos los plugs, todas las formas y todo eso. Y bueno, sigamos. Una lapicera que me sirve mucho. Obvio que a mí me gusta escribir, pero casi no me gusta. Claro, me gusta, pero no me gusta. Colores, rayones. Me gusta también una lapicera, por si se me pierde esta. Yo pierdo siempre lapiceras, por eso me compré muchas. Otra. Un Faber-Castell. No sé qué es eso. Lápices. Para usarlos, obvio. Reglas, cuadras, de todo. Hojas, no sé qué son. Esto también creo que es lo mismo. Esto es un separador de materias. Y acá vino lo más grande. Mi cartuchera, está re piola. Digamos, esto es lo mismo, pero para otras materias, porque voy a tener muchas materias en quinto. Nombre, todo eso. ¿Alguien me puede ayudar? Hasta mi primo puede. No, mi primo. Estos son hojas. Hojas y hojas. No hay nada más. Sí, hay. Tenemos gomas, La cacheta. boligomas y las hojas. No rayes todo. ¿Qué te encanta? ¿Alguien puede ir a buscar más regalos? Yo